Myero wanen ni cikwa mogo ma tye me doro kwowa macalo acel obed tye ma omyero dano owor cik ma kit eno ka weki nongo jami kiromo wot kwede dok bene kiromo doro dano maber. Man bimitte ni lutela ki luloc me wibye ki me dini ki me tekwaro ki mukene-ni ducu omyero guribbe me tic kacel labongo kit gong cwiny mo. Pol kare jo man tiyo ticgi weko pe waniang tutwal kit peko ango nyo weko pe wabwoyo peko ma nongo tye i kom lwakwa nyo jami ma bino i komwa. Ci dong bimitte ni omyero olo mitiwa macalo acholi omyero okati ka maleng. Awinyo dano loko iye mada pol kare kiloko ki leb mapat pat mogo kilwongo ki leb munu ento mitiwa macalo acholi ene omyero okatiko ka maleng ma mitiwa i lok me kwan tye ni ngo, mitiwa i kom lok yot kom tye ni ngo, mitiwa i kom ngom tye ni ngo. Mitiwa i komwa macalo wan lwak me Acholi tye ni ngo? Wabed dano ma nining? Mitiwa pi jo mukene ma gia ki woko-ni tye nining? Ci mitiwa aye omyero wati kwede me yeco peko mukene-ni weng ki me loko Acholi odok kabedo mulony, jo ma giryek, jo ma gukwano, jo ma gimare, jo ma giribbe. Jo ma kiworogi ki jo ma pe kituko kwedgi. Pe omyero obed miti ma bedo pa dul moni ni wan tin wacako en, mitiwa tye ni pe waroc tekwaro, mitiwa pe tye ni wacul kwan. Omyero miti ma Acholi weng cung iye wanong yo me ketone obed tye. Ci man eni jami ma atamo ni ka watimo nyo kwena ma an atamo ni ami wun Acholi ka wukato mwaka obed i wiwu wek diki maka ka wan obino ki lok ma kit eno nyo kadi dul mukene nongo wun wungeyo olo ni man lok nyo tam ma nongo tye wek kinen kit ma gitye ka tic kit ma giromo tic kwede. Dong kom kare-ni eni gin ma tye ka timme en aye wiri wiri kit me cono pii tye dok me bolo pii tye i mwaka manyen ma dong odong cabit manok. Bolo pii me mwaka-ni eni kit ma aneno kwede kare mukene kakakaka twero bedo tye iye ci an abilegone ni lwak ma acwili pe gurwak wigi ata i kit jami mogo jami mogo calo me tim gero. Gin ma an alego en aye ni dano gucit mere jo ma gucone pi bolo kwir gucit woko weng gubol kwir kit ma cwinygi mito kwede. Jami mukene ma i nge kokoni ayelayela mogo twero bedo tye dano pe guro wigi i lok me ayelayela dano obed mot pien ita winyo kit ma jami mukene pe winyone mit pe atwero lokone ka maleng ento pe winyone mit. Ci awaco mere ni wun Acholi dong wudeno can dong oromo lwak mwaka ni eni cok cok gamente mo keken ma nongo tye wang ma wun wudeno can iye ci kong myero bene wuwek wutero kit korwa dong cawa ducu pe wuwek mwomme ki jami mukene ci ka dong aye igiko lokka. An amito ni gin ma omyero wan otimu macalo ma dok i lok kom kwan omyero kinong yo me ngiyo matut gin ango ma weko rwom me kwan tye piny gin ango ma tye ka kelo can i Acholi tutwalle kong kingi pe gengo mere dano ma gitye ka bino ni gimito konyo ka culo kwan ka timo kit gin ango gine ento atamo myero wanen peko ma tye-ni ki i lwete. ka weko kicang woko pienne kadi ka waculo lutino ma gitye ma gukwano ento can pud tye konye bene peke atamo ni myero wanong yo ma kelo alokaloka i kwo pa dano wek dano gucung pigi kengi bimito bene ni i mwaka manyen eni lok man me dyangi ma kore mujong tye ka yelo ki dano-ni myero anong ludito mony walok kwedgi wek Kimed rwom me juko kore mujong me bino ka yelo dano. Yam an awaco ki ladit lobo ni omyero kico dano ma gingeyo kor yo ka ma lukoro mujong giwok ki iye-ni wek okony kor lumony. Ento nen calo gin gitye ki gung cwiny. Ma pire tekke en aye wamito ni dyangi pa dano ma kitye ka gwokogi i ka ma myero kidwokgi gang ngat man odwok dyange i dwole pien meno lim pa ngat acel acel. Ci ngat acel acel aye ngeyo kit ma en egwoko kwede ki limme. Pien dyangi ma kitye ka gwokogi i kam-mi bene two tye ka makogi mapol ma kare mukene kit me cango twone bedo tek pien jami pe kiketo alwat ento keto cwinye mukene bene bedo pe. Gin ma abitimo mukene bene en aye amito alwong ludito mony aryo ma gitye kany me divijon me angwen ki me abic kacel ki minista me kumalo me Uganda wek kong gin gutita lok man pa lukwat dyang kit ma lok oo kwede pien lok mukene ma i ngeye tye ma omyero kingi kore matut ci lokke dong oo kwene pien an amito ni lok eni kicob woko wek kinen ngo mukene ma tye i ngeye pien man lokke ocito kero ki kero ci ocito ci ling ata ngat ma bene openyo pare pe. Kacel ki ludito kaka ma bibedo ka lwongo kacokke pa ludito kaka amito bene kicak ngiyo angagi ma gudonyo i lobo Acholi kany macalo i Kocli ki kabedo mukene i Lamwor ki tung Kitgum kuca ki dong ngom mukene ma kibedo ka catone pien wangeyo ni ngom mukene ma kicato tim jwa kicatogi olet kicatogio ento pe tye ngat mo kene ma tye ki twero me cato jami ma kit meno pien meno enoni ngom pa lwak ci wabibedo ka ngiyogi wek kinen kit me dwoko jamine eno cen. Koni awinyo ni kitye ka kibikelo dyangi me apoka ma kibipoko cente enoni omyero gamente oti tic ki ada ni jo ma yam gurwenyo dyangigi woko con ma dong gimito kiculgi ma kitero iye gamente i kot omyero gamente pe owek enoni myero gamente oculgi ka man eno kipoko mere lumuko ni kipok bene ci ka diki maka dong kipoko dong ma dyangi tye ka nya i cing dano ci nongo olet bimitte en oleta dong kicatogi ene wek dano okwa dyangigi iye ci meno jami mukene ma wabineno wabimedde ki lok ki kaka mogo tutwalle kaka Acholi ma gitye i Cudan ma kupiny wek wanene ayelayela moni ma kidiyo dano i wang lobo kunu tung lukungi agorogi ki kabedo mukene-ni wanen kit yo me jokone bene. Ki bene wamiti kicak nongo yo motmot me konyo lukin gang i kit me cato jamigi pien ada kitye ka diyogi ki wel ki kit me cat. ma weko pe ginongo kit magoba mo maber. Wamiti bene kero me tic ki ngom ki nen kit yo mogo ma nongo kiromo tic kwede wek ngom okel alokaloka. Jami mukene ma wabimedde ki timone en aye me nenone ni kiroco cik mogo ma tye i Acholi kany pien jo mukene bene dong pe gingeyo cik ento an amito wacone ni cik ma dorowa tyeko ducu cik me pur, cik me nyom, cik me cako nying, cik me timo jami mapol ma mako kwowa tye ento pol dano pe ngeyo ci meno enoni jami ma omyero warocgi wek okony bene me doro wi dano pien dano tye ka tang woko ki dong wamiti wanong kare Kit ma wabedo ka lok ki dano lumuku, odong te ker ma romo 45 ma peya watyekogi. Enoni ber, meno acakkine, ento dong wabidok piny me cako lok ki dul mogo. Wabikwanyo bulu me lok kwedgi pat me niang kit ma nongo jami ma mako kwogi ki kit ma mitigi ki jami ma gin gimito tye kwede, ki mon ki lwak ki ludito ki jo mukene-ni ducu. Meno eno ni wabibedo ka timone wek wanen ka kwe ka ma wacung iye. Wabibedo bene ka medde.